Bokajan Karbi Club Sertalin aningkan ketalonji aphan chesik chedang ponbomlo. G7 countries Italy along kachingvai ahut India Prime Minister Narendra Modi ta chetongdun. Bokajan ahavar pining botor bokan kemesen ajok sok chotiki long-etji si thekponlong. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong arat aphan isi birta keme. Karbi Anglong Tourism asai kam ahin pen ove kimi aphan kemesen avarsai nangvanpilo. Bangso avarsai lake housekeeping operation, food and beverage steward lapen front office associate. Lasi bangso avarsai ove kimi atum cho-endun-ik tha. Lapen angton klardak alamthe kelongpon ikji aphan Karbi Anglong Tourism asai kam along humri dam iknon. Humri dam ik tha Karbi Anglong Tourism asai kam along an. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pini abirta angton pen arjupon ik tha. Bokajan arongsopi angkang Rongkangthir along kedo Karbi Club arta ningkan phokep nangchoksi Sertalin aningkan non kevangji Vosik niphai ingkoi ra kethom pen ingkoi ra phli an nini apharman ketalon ponji aphan dodi sangse pen chesik chedang ponbomlo. Kedamtang Vosik niphai krehini arni Sertalin aningkan ketalon mesen pen kepachun ponji aphan isi ingtang kring tirikam amei seng ponlo. Bangso ahut chedon sar pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan meiphu lapen chesongbi aphan chunbang arpu pek ponlo. Lapen anut kaprek kaprek atum aphan ta kaprek arpu pek ponlo. Nongnam kachethangklong Bokajan Karbi Club lake kedamtang pharo kre-sirkep ra throksikep ra phli mate 1974 aningkan Vosik niphai ingkoi ra kethom Bapuram Bey pen japonsi Ramchandra Ingti, Amarsing Ingti, Muniram Ingti, Janasing Phangcho atum penpen chelangsi Bokajan Karbi Club amahang pathek ponsi non an abangke arta ningkan phokep nangchok pontanglo. Lasi halaso arni mesen me-et pen kepachun pon thek pameji aphan pura non malom ajonerlo dode sangse pensi sikdang ponbomlo. Lasi halaso ahut rongbe rongthak dipok derai kethe keding jirpi jirpo do-an ta nangchetongdun pen alir alon lapen ardi nangkepidunji aphan tirikam ahin penta choningri padopon. Bokajan Karbi Club founder meiphu Ramchandra Ingti, chunbang Amarsing Ingti atum henlo. Non kedobom ameiphu ke Kensing Ingti, chunbang Sarlongkiri Ingti atum henlo. Lapen non keklembom working president lake Karbi Lammet Amei along bidisar Barim Ingti si langponbomlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. India Prime Minister Narendra Modi G7 country Italy along kachingvai ahut chetongdun. Lapen laso along G7 country amen lake Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom lapen United States atum henlo. Bangso kachingvai pon along country angbong suluk sudak kavedet aphanta chingki chethan pon. Bangso Group of Seven mate G7 country along a-leader kedo-an atum Italy along chetong ponsi kachingvai pado pon. Laso ahut India Prime Minister Narendra Modi sitame chetongdunsi India along alam chingki chethan padodun. Bangso along China pen Ukrainian atum aphan sitame kepha pado ponlo. Bonta China Foreign Minister spokesman Lin Jian abang kekroikredet ajok China abangke chetongdundedet. Lapen Ukrainian atum tame China pen peace kedoji aphan kachingvai along kachetongdunji aphan chesiklo. Bonta China atum kekroikredet ajok Ukrainian atum tame chetongdundedetlo. Lapen Group of Seven mate G7 along non amat Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom lapen United States atum henlo. Laso ahut India Prime Minister Narendra Modi lapen Pope Francis atum chetongdun. Lapen G7 countries along kachingki kachingvai pon alamthe ke jasemet country along suluk sodak pen danglok penang an akesung along sitame kacherap pado ponji aphansi chingki chethan pon padolo. Lapen Group of Seven mate G7 along penang an a-country atum aphan kevangji aphanta kepha pon pado. News report, Karbi Anglong Live. Bokajan Sub Division angkang malom pining asengkan ke botor bokan kemesen ajok hidi sok chokiti atum anuttin ta chotiki longrepji si pherangke pen thekponlong. Non malom apor ateng pen arve kejang ponver ajok Dillai, Hidipi, Kuligaon, Hanjanglangso, Balipathar, Deopani malom anta hidi lang plengchen chan asonsi thekponlong. Laso ateng pen langdam pulote hidi kedo arat atum anke anuttin abangphutin ta sok hidi chotikirep longji. Muthe keklem atum selet ma seletle ma lapu-an vetlo. Non laso ateng pulote penang atum ke methang hidi chisunrepsi hai kebai, chili kepari, chili kephu lapen ajahak atum ke sok karjang keklem atum ke sok ke-e lapusonsi thekponlong. Lapusonsi chotiki apor ahut lote klempro dampro pen monit atum aphan theklong pulote chelang mesen titi. Laso pen ajok chotiki atum aphan ansose kangthur mate aning kepahang ponji aphansi pini laso birta sitame rat along pachethang ponlo. Ili Karbi akhei atum ke hako phusar phisar akai ahut penta inglong arit keklem hidi sok chotiki pensi kevang apotsi non pini arni anta ke-ongdung Karbi arat atum anke chotiki bom klembom dambom. Athe ningkan esek kechoji aphan chesik chedang pon nangkok. Lapen methang chotiki ahan an asonthot kecho ning kangsam lake ilitum chechini. Lapen laso asang lake dovai avelo. Hithi along asang ason kali. Hithi along asang ke dovai pen saideji. Lasi anuttin abangphutin sitame apor ateng pen le sai chotiki dun iknoi. Nelitum ahin pen klem me dam me ahirjume nangpajir dun iklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Abarim risim kangtang ke-ot asong atum mate Karbi Ex Revolutionary United Forum atum pen abarim song klembangphu atum sai chotikiji aphan akejoi pen sok achili keron padopon. Havar arat chingthurdun nangji pulote jasemet longle akejoi bibedet nangji. Sorkar along kachongdatdun atum sitame biri bithung kachepangcholim ke alon do lapen hem rahi ta do-i. Ningkan 60 kepleng Chokomar anghoi pen sangdet aphi ta nangli biri along ke-e kesom along ason an chongdat jokplot pen cholongji. Adet kaprek kachongdat dam pen ahem arit che-o nangset lapen methang arong le do sita arnivang kachongdat pen kachepajokji aphan kemene ke biri bithung kepangcho asai keklem chepeduk henlo. Non malom rong rup arlo kove ke-e kachingbai along kove aklim kiri kelong athai kave ketheklong ajoksi Hamren pen kilometer 50 arat aphan panongsi Hamren rongsopi along MS Evergreen Nursery ingpuponlo. Ladak nanghumri lote ke-ongdung nangli biri along ke-e kesom ponlongji athengpi aklim thisiri arong do-an long-ikji. Non amat betel nut plants, betel nut hybrid, red sandalwood, lychee grafted, mango grafted, grapes, jujube plant, apple types, areca palm, asok trees, nahor, lemon grafted, rubber plant, mosumi, pomegranate, agar plant, mahogany, dalim, orange plant, papaya plant, tejpat, coconut plant, guava plant, jackfruit, apple, white sandalwood heihui longponji. Nangli hem longle akejoi thang ke-e kesom avepin lang mate thisiri thikumbong thengpi aklim kelong kesung dokok pensi pangramsu pulote nanghumri-iknon. Nangli ador kijum pen long-ikji. Joseph Teronpi, 93621 63468, Putul Sangma, 8135894634 lapen Milibon Teronpi, 8099008022 a-number along call pen order iknon, kalite nanghumri iknon. Chini mate kove aklim ladak Hamren ahavar tebok terai atum aphan tame joike pen labangso avarsai vanlo. Labangso arong abang ladak kethak do, ajahak abang ke themuchot atum abang ke 35, 40 lason longponji, lapen bimuchot atum abang ke 30 ba 20, lapuson hala arong kethe kebi lapuson si dak paklang ponpo. Lapuson pen adim abang ke ladak Hamren Hithi Kimi along, New Market, ladak multi utility building. To, lasi ilitum labangso alangli kamatha ateng pen neli ahin pen sitame chedon dolo. Lasi labangso nursery ilitum kejoike pen, ilitum cha Udali tangho, ha Hojai tangho pu ilitum gari bhara pen danglok, kadokave sap-etlo pulo tangte ilitum laso ali abang ke ilitum bang papi chochera, ilitum kadokave ladak ilitum Hamren arat mate ilitum akhei rengrapen nangpu matha, kadokave sitame ilitum alangliphan support dun asonlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Hamren rongsopi Multi Utility Building adung along MS Evergreen Nursery kangpu pen aduntin biri bithung kove ke-e pen kechenglok ke-ongdung thesere thekumbong ke-e pen thedung kereng avarsai kachepelongdunji akemang pen ingpupon tanglo. Kedamtang niphai 18 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Japralangso jutang aklam along abarim risim kangtang ke-ot asong song throk mate Karbi Ex Revolutionary United Forum atum pen chepatirpi ponsi methang song klem barim atum ta sai chotiki akrong anat kengkam kepachejor thekji aphan sok achili akejoi pen keron pon amei paman pon. Sok keron pon amei along Pidili Prodip Terang Dili, mephu KERUF pen chepahemphu pon amei along Longki Bey ahin pen me kepha alamthe jai pon. Laso amei abarim song klembang Saka Bapuram Terang, abarim song klembang Nikonjo Kathar, abarim song klembang Vinod Timung, Ran Rongpi, abarim song klembang Wellesley Terang atum pen kechenglok abarim song klembang bangphu kethe keding atum chetongdunsi me ardi pidun. Abarim risim kangtang ke-ot asong atum kedamtang ningkan 2021 song pen che-o pondet sorkar pen lamdon chetokdet abarim song klembangphu atum vo kepangreng avarsai sok achili kove arong pen chenglok Assam Police mate Karbi Anglong SP Sanjeev Saikia pen cherapdun avarsai pipon. Abarim risim kangtang ke-ot asong throk mate Karbi Ex Revolutionary United Forum, KERUF sengponsi abarim song klembang atum aphan sai chotiki asai amo aphan pining an varsai piponthusi sonsi hidi hai kebaiji tractor haihui ta varsai doji pusi thanpon. Lapen thu song throk atum sorkar pen alamdon kachetok along kejongpon ateng kechunpon thekji aphan KERUF pen chingki chethandunbom anparta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangcherapdunpo pusi ningthelo pusi Pidili pen lamthe paklangpon. Song throk abangphu bangphi kep atum aphan kachelana ponji aphan lapen accord tang aphuthak implement ji aphan bangso ington bangso kerap senglo, bangso kerap keseng labangke labangso 2021 labang accorded pen October lason achiklo bangso itum sengponlo. La sengdet pen itum kechengsi abangke vo kapangrengji aphan isi angdeng Diphu adung 5 mile along itum vo kapangreng a-farm selamlo, labangso vo selam sensi Karbi Anglong non kedobom SP Saikia alangli ahin pen akerap nangpaklangdunsi lapen atovar nangjaponsi itum vo ti pen aso apavang 10,000 an avo ti pen aso apavang apharman itum klemsi aso apavangsi kerap asong along member do-an atum aphan itum kacheron pangchengponlo lapen aphi adunthu nelitum Kuligaon along sai katiki akam klemlo, dak abangke thengthe katiki lapen phurui the pen bokbok happy lason katiki nelitum dak klemlo, chiri phokep an nelitum dak klemlo, rong arat pen alongle chiri pensi. Pen adunthu lason thaksi hadak 5 mile along puthot 20,000 avo ti aso kapabang apharman amesen puthot SP sir pen ajok, akehai pen ajok itum aphan ram si labangso abang tame itum kethom angdeng pangcheng ponthu, pangchengdet pen itum ongdung song klembang atum aphan, song throk klembang barim atum aphan itum labangso abang aso keron akam itum klem ponlo. Lapen non pangrumpet pen itum hadak mile 5 along Diphu adung kedo labangso adim nelitum avo pangreng aso kethe pangrumpet pen 67000 lason an avo nelitum hadak pangreng bom. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.